Zish. Mamelani makwadini sanuphapha kwisibhaza sasekasi ndiligala obuye ronga uzoyithola nansi mbama ndingumkhuluwa apha kumungu diblaza boqala uqondo qwalasele ungakaqheke kuqoqoqo sona yona bona ngeke uyithole le nombolo isixhosa sitolika ngeke sifane nemibono ndandithende yinkosi andijiki ndiyaphambili oyena nondoyisa ngulowa usesipilini ndisisitixo ndavula umnyango ndabafaka kweli phiko umculo wami uyaphilisa yeyimpilo ndisaguqa ndisathandaza ncengompilo ndigodukile ndayozilana norhadebe bandikhaphile kwilali yakwalunda lona ingiphondo yingqamakho ixheliwe ibhoko yekahlokomane esithwele ndivumile icamakho yena uchonga usikelelwe utshawe behambile ye ukhumbule ekhaya ndacela intsikelelo kuze nabo bandithwala lo mhlaba unamanyala sinqumla kumathafa sikhala ngokukhala umsebenzi uyaqala umdoda nqwandalala selikhaba ipharapara kwakunzima ndisakhula ndimane ngokuphupha ndaqala uphulaphula obhuti bedubula imiphangano kufa yazi imeti zasekapa ziyayithanda imali kodwa imeti zasenqamza zona zenza isipani andinandaba nobuthine kodwa anifani lo mculo bubuhlane kuthunga mina kule branti impahla yami manzi cela ubheke nale bhatyi waqeqa abelungu bendifota ncebikaki wakhala nosaluka ndabashiya beziraki idyani yarhereza ngoba yona ifuna imali asabaweli bangenela ezibhari zandivalela ndafika esimokolweni ndabanxilisa besikarela bahamba ngamacala kodwa yendabankalela batipile kamnandi abakwazi nozimela asifani unganjaji ubuzothini babi nguwe hayikabi antholakali ungandibambi ngene eKapa ndinqumile funa imali azivayi ungazitsali hlala apho ungasimosheli isikhathi ayikhali ungawari ngoba uwara zangawari ngewari hayibo